No Autonomous State, No Rest. Suri suri arat angdi angdi Katara pen Delhi Ramlila Maidan along kapar-ong. Indian Red Cross Society pen school hum pho osomar aphan hormu kejoi pen keron. Tekelangjun pen Malong ari atovar culvert ningkan isi plengple aphrang rurai. News Time along pen kadokave aphanta kardom pachiriklo. Non arjupon ik tha birta angton pen. Article 244 ateng Karbi Anglong lapen Dima Hasao aphan Autonomous State nangpi nangpo. Lason pen kemang pen 29 arni Delhi Ramlila Maidan along suri suri armu chingrum damthu. Inglong hini arat methang methang ape ari chepindeng pen kaboha adim pen Ramlila Maidan along an jutang armu chejeng padosi date 17 New Delhi along Autonomous State kehang amongve puthot padothu. Hemprek kehang ahongjai along hamphang asongjapo, asongjapi lapen ratchari asongjapo atum aren aren karjapdun pen Hemprek longle tik netum sangse mate No Autonomous State, No Rest pu kehang armu pasarningdun rinti. Songjapo atum Prime Minister, Home Minister aphan pinpur alo kipiji alam ta do. No Autonomous State! Hemprek longle tik! Hemprek longle tik! Hemprek longle tik! Indian Red Cross Society Karbi Anglong Branch pen 28 arni Bokolia, Dokmoka, Langhin, Howraghat lapen Parokhowa hum pho school along kacharlibom osomar aphan akejoi pen hormu ronpon pusi KAT News along birta nangli. Laso ahormu ke osomar aphan okpran kemesenji aphansi keron pusi Indian Red Cross Society Karbi Anglong Branch pen pherangke aphan than pachini. Non malomso apor aphan dihina apharman birta mingtopon ik sinang. Please make your visit in AL Exotic Showroom. It's time to replenish your garden with different kinds of exotic plants. Various kinds of exotic plants, PE pots, gift items, and more accessories for both indoor and outdoor are available here. AL Exotic Showroom near SR Petrol Pump, Diphu, Karbi Anglong. और अभी एक और भूकंप 7.4 की तीव्रता का। Oi lake. Ahiring tangrak anlo. Ongdung atum apran kedam ta do-o tahai po. Non jong itum ke hem kechikimji aphansi chethan bomlo. Non ke phrei tu duklo. Neli ta hem kimi kimbomlo. Sita lahai alam pen asap ta neli mathathe. Athema neli hem along extra kipidun do. Athe neli hem kekim along ke Tata Tiscon SD bar pensi kimponlo. Tata Tiscon SD Extra Safe Bar lake thekser a-technical atum pensi mesen a-factory along selam ponlo. Lasi Tata Tiscon SD bar ke kaita extra safe lo. Atur Kimi Outlet, opposite LDRB, Diphu, Karbi Anglong, Assam. 10% off in every kitchen and dining items like Hawkins, flasks, Milton, Treo, Shreya iron, etc. 10% off in makeup and cosmetic products. And grocery items. Ganj. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitron ola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dina mo aphi puthot birta along vangthulo. Howraghat Subdivision Tekelangjun pen Malong ari atovar along rong asor kacheleng kejoi keji aphan culvert selam ponlo. Bonta ningkan isi ingthangthe aphrang rurailo pusi KAT News along birta nangli. Laso atovar rong nerkep sose aratsi kachehelat a-culvert. Ningkreng apor ke helat me, bonta barla apor ke kedam kevang siksak oji. Rong asor aphan me amehang langra prapjin pen laso culvert kaselam serakji aphan EM Raju Tisso aphan rong asor tovar kachelang phrong birta longthu. Diphu rongsopi along kedo Langpidanggi Rural Bank achokomar atum son throksi akemang ason kepajunji aphan Theri 26 arni pen Theri 28 arni an kachesong pado. Kachesong esek Langpidanggi Rural Bank asaihem kindeng-et asonsi theklong. Pension donangji, private pen pajok nangji, casual achokomar aphan nongnam pathik pameka nangji pu haihui akemang pensi alanglitum nithom apharman chesong ponlo. Theri 28 arni arni-kangsam bank athengno mom kekai pensi kachesong amuk kangton alam pachetak pon. Gramin Bank strike kepajut ani lo. Lasi laso strike abang ke United Forum of RRB Union, itu parent organization lo, alanglitum ahin pensi laso kangkir ke kepha. Kangkir kepha alamthe abang ke nelitum throksi, nelitum kehang, sorkar aphan nelitum kehang alamthe do. Si isi abang ke lapu helo, je nelitum Regional Rural Bank do-an aphan privatization kakuri aphan sorkar atum kabor-i thipik do. Lasi nelitum ahin pen abang ke isi kam ke kethetan kachepaklang aphansi pini laso a-candle march procession nelitum kachepaklang. Bat mate nelitum la nithom 26, 27, 28 All India nelitum Rural Bank an strike kepi kepha pon. Number 2 abang ke compassionate appointment scheme nelitum aphan pinangji. As per sponsor bank. Sponsor bank atum aphan abang ke ba commercialized bank atum along abang ke compassionate appointment scheme do. Seta bebong sitame nelitum RRB along abang ke compassionate appointment scheme abang ke pavedet. Lasi nelitum demand lo All India je laso compassionate appointment scheme tame pipon nang laso ajakong tame. So dak si nelitum aphan pension, pension ahin tame nelitum aphan ke as per sponsor bank, sponsor bank along ke pension aphan pipon bom tame, so ale tame nelitum aphan pension ale tame nelitum aphan ke sorkar ahin pen ke nangpiponpedet. Lasi laso aphan ta nelitum ning ipung, nelitum ning kejangje kachepaklang pon aphan laso bon kepha pon nangkok lo. Lapen anparta nelitum along daily wages workers do, nivang chongda chotiki asomar do, latum ta kapuri qualification do, alanglitum ningkan 15, ningkan 20 ne dolo, dak nelitum a-bank along na chotiki dun. Bonsitame sorkar atum ahin pen alanglitum aphan regularize, permanent kakuriji aphan asap o tame aning ke ave. Laso apotsi pini arni nelitum All India Regional Rural Bank do-an nelitum laso strike aphan nangkok polo. Birta abang ke la-an si kangton pon-iklo, dome thakme, kurvangthu.